nagpatag mi. Dami diri nagpatag mi sa bakilid. Bakilid man na siya, tapos among gipatag dari. Para mapatag. Kaya bakilid siya. Ara. Patag na si Undoy o. Ang ako, mga dagko lang bato ang akong makuan. Kanang mga humok nga bato nga dagko. May akong gipanguan to ra o. Tora. Kini. Ipatagan lang. Ay, belated happy birthday. Bibo, imong birthday gahapon ba? Luwin na.